Naprzód! Jedź, płotka! Dalej! Jedź, płotka! Tempo! Tempo! Naprzód!
Ruszę! Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to? Zdjął buty i wszedł do wody. Pewnie chciał zatrzeć ślady. Witajcie! Rzucę okiem. Uważaj na siebie. Cesarz nas poprowadzi prosto na Nowigrad. Barbarzyńcy.
Ciekawe, który cwaniaczek to znowu. Już ja się z nim liczę. Witaj, gospodarzu. Wyczytałem, że macie tu kłopot ze studnią. Ano mamy. Straszy tam. Od dobrych 20 lat. 20? To czemu akurat teraz dajesz zlecenie? Bo wcześniej czerpaliśmy wodę z rzeki. Ale po bitwie tyle w niej trupów pływa, że truć poczęła. Moja córka, Luba, wypiła pół dzbanka i całkiem zaniemogła. Czoło rozpalone. Jadła utrzymać nie może. Z dnia na dzień marnieje. Zielarka mówi, że człowiek w gorączce dużo pić musi. I nie piwa, ani jabłecznika, ale wody właśnie. Koniecznie czystej. A skąd ją wziąć, jak nie ze studni? Tylko ducha wpierw przegnać trzeba. A on nikomu podejść nie pozwoli. Opisz mi tego ducha. No, bardzo jest straszny. Bardzo. Chodzi mi o jego wygląd. Przypomina jakby kobietę, ale taką, co właśnie z grobu wstała. Suknię ma brudną w strzępach. Skóra płatami schodzi jej z kości, a wyje jak na mękach. Jakaś zjawa, albo może Alp. Jakby go nie zwali, mistrzu. Jak się nim nie zajmiecie, przyjdzie mi córę pogrzebać. Współczuję, ale interes to interes, więc pomówmy o pieniądzach. A co nie tak z pieniędzmi? No, i dogadaliśmy się. Dobrze, pomogę ci. Gdzie jest ta studnia? W Haczach. To taka osada była, na południe stąd, na wzgórzu. Nikt tam nie zachodzi, bo wiecie, duch. Przepędźcie go, proszę. Gorączkuje, omdlewa. Źle z nim, mistrzu. Bardzo źle. A może wy byście nas od złego... Cisza na morzu, cisza w komnacie, cisarz Emhyr na rogugacie. To co?
No już, już. Oto i osławiona studnia. Dziwne. Po duchu ani śladu. Może ukazuje się tylko o jakiejś konkretnej porze. Trawa dookoła studni jest wypalona. Trawa dookoła studni jest wypalona. Ciało wysuszone na wiór, ślady poparzeń. Wszystko wskazuje na to, że to południca. Dziennik może się okazać pomocny.
Widać, południca nie oddala się od studni. Widać, południca nie oddala się od studni. Ciało wysuszone na wiór, ślady poparzeń, robota południcy. Widać, południca nie oddala się od studni. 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 Szedłem za blisko.